БикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, гьалмагъуни. ИшбархӀи январла 29 жумягӀ бархӀи саби. Даргала мезличил передачаби дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти багьахъниби. Хамис бархӀи МяхӀячкъалализиб Северный Кавказла федеральный округлизивси Россияла Президентла хасси вакилла заместитель Сергей Милейкони ва Дагъиста правительствола председатель ГӀябдусамад ХӀямидовли бекӀдешдирнила удиб чузи спирт гъудурдарибти ва алкогольла продукцияличил вачар бузахънила шайчибси пачалихъла политика гӀямрулизиб дурабуркӀнилизиб бузуси бузерила кьукьяла заседание бетерхур. Сергей Милейкони бурили кьяйда, бусягӀятла замана Северный Кавказла федеральный округлизир ил кьялилизир дузути предприятиеби гьаркьятала лугӀилизир сари. Ил округла мер-мусаличир гьанна 68 заводлизирад 23 этиловый спирт дурайънилизир дузули сари. Округлизирти 66 предприятиели арагӀебли Россиялизир дурайути спиртла авъэсил бутӀа илдачи хасбирули саби. Ил баркьудилизи халаси пай кабирхьули саби Дагъистайра. Буралли, ишбархӀилис нушачиб спирт дурайуси ца завод, этиловый спирт дурайуси 10 завод, шел компанияли биалли, тӀутӀилизирад чягъир дирули сари. ХӀейгеси биалра, Северный Кавказла дахъал регионтазир алкоголь дархти держ дурайънила тӀалабуни дуунти анцӀбукьунира диуб. Ил сабабли держ дурайахъес ихтияр кахӀесибти 30 предприятие акӀибтири. Аммаки спирт ва алкоголь бархти держ дурайэс ихтияр агара биалра, илди предприятиебани чула бузери даимбарибсири. Илдигъунти предприятиеби Дагъистайзирра лер. Чягъир дирниличил гъайикӀалли, илдира качестволашал дебали усалти диъни белгибарили саби. ГӀур Сергей Милейкони гӀергъити дусмазиб нушала республикализиб коньяк ва гӀяракьи дурайъни дебали камбиубли саби. Иличи ургӀебли шампанское чягъир дурайъни имцӀабиубли саби или бурибсири. Ил багьандан иша цалабикибтазибад аргъес дигахъира, коньяк ва гӀяракьи дурайъни се сабабли камбиубсив? Дузули лерти предприятиебазир лицензия агарти держ дурайахъес сагати ваяхӀ сен кадизахъуртив ибси суаллис жаваб. Держ дурайути предприятиебазиб акӀубси агиличила бурули гъайухъунсири шила хозяйствола министрла заместитель ХӀяйдар Шаибов. Илини держ дурайути предприятиебазиб илгъуна аги се сабабли акӀубсил, ишбархӀилизир дурайахъес ихтияр бедибти чум предприятие лерал, ишбархӀилис дурайуси продукцияла кьадар сегъуна сабил мисалти дуриб. Заседаниеличи гъайухъунси ГӀябдусамад ХӀямидовла пикри хӀясибли, рынокла тяхӀяр-кьяйдала шуртӀразиб держ дурайахъес ихтияр касес багьандан, предприятиебани 10 миллион къуруш арцлара дедили, гӀур чула предприятие 7-10 процентла кьадарлизиб дурайули бузес сеннира имкан хӀебикӀур или бурибсири. Ил багьандан алкӀули саби суал, продукция дурайантани чула бузери сен-сен тӀашбатурлил ва бузути хӀянчизартас алапа бедес имканти алкӀулив ибси, эгер чули къалпла продукция дурайули хӀебиалли. Заседаниеличиб гъайбухъунти цацадехӀти предприятиебала хӀянчизартани дурайуси продукция камбиънила сабабтачила буриб. Сергей Милейкони маслигӀятбариб держ дурайъниличи бяхӀчиаибси пачалихъла программа гӀямрулизиб бетархахъес багьандан, илгъуна бузериличи хӀеруди бируси бузерила кьукья акӀахъес. Нушала пикри саби, хӀушачир лерти цацадехӀ челукьути масъулти гьунчидикахъес, предприятиебани дурайуси алкогольла продукция лицензия хӀясибси биахънила шайчиб кумекбарес, викӀи ил. ХӀербируси масъала пикрибирнилизир бутӀакьяндеш дарибтири федеральный органтала, духӀнарти къуллукъунала органтала хӀянчизартанира. ДАГ Дагъиста Халкьла Собраниела яргаличилси 57-эсил сессия бетерхурсири. Ил бузахъусири парламентла председатель Хизри Шихсаидовли. Сессияла бузерилизир бутӀакьяндеш дариб правительствола председатель ГӀябдусамад ХӀямидовли, республикала пачалихъла органтала, федеральный ва республикала организациябала, политическая партиябала ва жамигӀятла организациябала вакилтани. Сессияличир депутатунани 18 масъала хӀердарибтири. Илдала Дунъяла цацадехӀтази дарсдешуни кадерхахъуртири ва илдала черкад лайикьти хӀукмурти кьабулдарибтири. Сессияла замана депутатунани цацабехӀти депутатунала ихтиюрти тӀашиънила ва Сияб Шахшапиев Россияла Федерацияла Центральная избирательная комиссияла члендешлизи виркьнила кандидатура ункъли чебаибсири. Январла 28-личив МяхӀячкъалала администрацияла аппаратлизиб бузути хӀянчизартала аттестация дураберкӀибсири. Илгъуна балбуц дураберкӀниличибли имканбикӀур гьанна администрациялизиб бузути хӀянчизартала багьуди сегъуна савил ва илди челябкьлализиб бузахъести имканти сегъунти дирарал ахтардидарес. Илала дурабадра, муниципалитетуназиб бузути хӀянчизартани чучи хъартачир имцӀати хӀянчи дирулил яра ахӀеналра ахтардибарес вирули сай. Эгер гьанна лерти хӀянчизартачиб хъарти хӀянчи имцӀали диалли, илди цархӀилтачи чедутӀес гӀягӀнибиркур. ИлхӀели бузерила сархибдешра имцӀабирар. АрагӀебли ишдуслизиб администрациялизиб бузути 50 хӀянчизартачил илдала багьуди ахтардибируси ихтилат дурабуркӀуси саби. Гьанналауб чучил илгъуна ихтилатбарибти 27 хӀянчизарли чула устадеш ахтардидирути имтихӀянти дуцили, илдани законти далнила ва санигӀятлашал устадеш лерни чебаахъиб. Ишдуслизиб илгъуна аттестация кӀел яргализиб дураберкӀили бирар. Аттестация дурабуркӀуси комиссияли хӀянчизарти федеральный ва мерличирти законти, администрацияла ихтиюртачила, шагьарлизирти подразделениябачи сегъунти хӀянчи хъартил ахтардибарибсири. Ишаб бурес гӀягӀнибиркур, тах шагьарла кадровала масъултачи шагьарла бекӀ Муса Мусаевли халаси пикри бяхӀчиаули виъниличила. Илала пикри хӀясибли, Дагъиста тах шагьарла руководство сагабарес ва илгъуна бузерилизи имцӀали жагьилти битӀикӀес гӀягӀнили саби. Эгер хӀянчизарти-ургаб бузерилизир чедихӀяртдеш дакӀудирути, аттестацияличир чула багьудлуми чедаахъес бажардихӀебиркути хӀянчила мераначибад акьубатес чебиркур. Илала дурабадра, республикала бекӀла сипта хӀясибли, гьанна МяхӀячкъалала администрациялизиб сагати хӀянчизартала хазнара акӀахъубли саби ва илизи 85 адамли документуни дедили сари. Илдазивад кӀел адам шагьарла районтала администрациялизиб бузули саби. АрбякӀ бархӀи МяхӀячкъалализиб ишдуслизиб бегӀ гьалабси «Цаси Россия» партияла Дагъиста отделениела президиумла заседание бетерхур. Ил бузахъусири ил партияла Дагъиста отделениела секретарь, Дагъиста Халкьла Собраниела председатель Хизри Шихсаидовли. Дагъистан Республикализиб 2015-ибил дуслизиб барибси хӀянчила итогуначила ва ишдусла бузерила плантачила бурули гъайухъун жамигӀят кьабулбируси приёмнаяла руководитель Сейфулла Исакьов. Илини буриб, арбякьунси дуслизир ил партияла отделениелизи дугьабизурти 1549 гӀярза хӀердарибтири ва илдазирад 462 масъала гьунчидикахъес имканбакӀиб или. Партияла мераначирти отделениябазир 3408 дугьабиз хӀердарибтири. Илдазирад 1199 масъала арзести имкантира даргибтири. Дугьабизурти бахъалгъунти адамтани тиладибирули саби хъали-цӀала, коммунальный къуллукъунала, хӀянчила меранала ва алапала масъулти хӀердарахъес. Арбякьунси дуслизир 14 гьунибаъла дурадеркӀили, нушачи дугьабизурти адамтала челукьути масъулти хӀердарибтири. Халкьла Собраниела депутатунала, мерличиб чус чули гьуни чебиахъути органтала вакилтачил дарх. Нуша халкьличил, нушала избирательтачил гьунидиули, дахъал масъулти мераначир хӀердирес гӀягӀнити сари. Илдигъунти мераначи вашни чараагарси баркьудира саби. Пачалихъла органтала вакилти халкьличил гъамли биэс гӀягӀнити саби или бурили, Исакьовли гъай къантӀдарибтири. Партияла регионти хӀясибси отделениела заседаниеличир ил партияла руководительла кандидатураби пикридарибтири Бештала, Хайдакьла, Ногъайла районтала мераначирти отделениябани. Заседаниела ахирлизиб шадлихъла аги-хӀяйзир партияла сагати члентас билетунира дедибтири. Дагъиста бекӀ Рамазан Абдулатиповли миллатла мезани хӀедубкӀахъниличи, дурхӀнази илди руркъяхъниличи халаси пикри бяхӀчииули сай. ИшбархӀила гӀергъити хабуртазир бутӀакьяндеш дируси Дагъиста пачалихъла университетла филологияла факультетла профессор Узлипат ХӀясановани нешла мез калахъниличила сунела пикри бурули сари. Нешла мез хӀейгахъес хӀейрар. Гьуна секӀал биэс гӀягӀниси ахӀен тӀабигӀятлизиб. Шагьарлизи бакӀибти дурхӀнани ди хъалибарглизирадли дихути сари. Бурала лебсигу, дурхӀя хъалибаргла дяхӀимцӀала саби или. Ил багьандан хъалибарглизибад дигахъуси саби дарган мезличи пикри бяхӀчииусил, мурхьли бяхӀчииусил, чедихӀяртли бяхӀчииусил. Гьайгьай, неш-дудешлис дигули биалли, чула дурхӀнани дарган мезли гъайбикӀахъес, гьайгьай, илди гъайбикӀар. Илди иличи сегъуналра пикри бяхӀчихӀейули биалли, хӀебиалли, итхӀели дурхӀнира гъайхӀебикӀар. СенахӀенну хъулибадли иргъули саби илдани. Дарган мез гӀягӀнили ахӀен. Гьанна ишбархӀила манзиллизиб англияла мез, немецунала мез, гӀур цархӀилти декӀар-декӀарти дисциплинаби, санигӀятуни, юриспруденцияла. Лебтасалра дигули саби судьяби, прокурорти бетаэс, экономистуни бетаэс. Ди хатӀабиркули саби. Лебилра дунъяла адамти, лебилра Дагъиста адамти, лебилра дарганти биэс хӀебирар я судьябили, я прокурортили, я экономистунили. Ил багьандан гьарил адамла сунела кьисмат лебси саби. ВегӀла кьисматличи хӀеръили, вегӀла цӀакьличи хӀеръили, санигӀятра чеббиркӀес гӀягӀнили саби. Амма, дила пикрили, сегъуна чиди санигӀятлизив хӀу узули виадра, бегӀлара гьалар вегӀла нешла мез далес гӀягӀнили саби. Илди дигахъескӀун наб тӀабигӀятли хъарбирули саби. Нушала гӀямрули, гьайгьайра, гӀямрулизибад дигахъуси саби. Секьяйда вирусив нешла мез хӀедигахъес? Ил багьандан, гьайгьай, хатӀа саби. Ил дебали халаси хатӀа саби. ХатӀабиркули саби бегӀтира, хатӀабиркули саби дурхӀнира. Ил цаибилгъуна саби жаваб. КӀиибилгъуна. Шагьарла школабазиб бучӀути дурхӀни бахъалгъунти илди саби-ургаб декӀар-декӀарти лугъатла дурхӀни саби, вакилти саби. Ил багьандан, масала, хайдакьлайс, цӀудхъураннис, чирагъла вакиллис литературный мез дяркъес дебали къиянни саби шагьарлизиб хӀербирути дурхӀнас, сенахӀенну илдала бегӀти хъулиб чула лугъатличил гъайбикӀули саби. Ил багьандан литературный мез илдас циила гьарахъли кадилзули сари. Илдала нешла мез лугъатла мез сари иш шайчиб хӀеръалли. Ил багьандан илгъуна суалра леб нушала, дебали челукьуси масъала саби. Иличира пикри бяхӀчиаэс гӀягӀнили саби. Ил багьандан цацабехӀти бегӀтани дигули хьалли даргала литературный мез дяркъахъес, дурхӀнас къиянбулхъули саби. Нешла мез хӀедалуси адамли я нешла хӀурмат хӀебиру, я сунела ВатӀайс гӀягӀнибикибхӀели, сунела гьунар чехӀебиахъу. Ил дила пикри саби. Нешла мез далес гӀягӀниси саби. ИмцӀаси дагьрилизибадли сегъуналра зарал лебси ахӀен. Нешла мез илди я мах ахӀен, я дех ахӀен, я шиннизир кахӀейу, я цӀализир игхӀейку. Ил багьандан нешла мез дагьурли хьалли, сегъуналра нушаб гӀядаб бируси ахӀен. Ил багьандан, гьайгьайра, хатӀа саби бахъалгъунти даргантала, нешла мез гӀягӀнили ахӀен бикӀутала, илди чула талихӀагри саби рикӀес рирусну. Дарган мез дигахъес гӀягӀнили саби. ГӀергъити хабурти даимдирулра, лехӀдизирая нушала ва дурала улкназирадти баахънибачи. ИшбархӀи Женевализир Сирияла ва ГӀярабла Республикала правительствола ва иличи къаршикартала ургар сунечи дахъхӀи хӀерти ихтилатуни дехӀдихьили сари. Дамаскла ва ГӀярабла Республикала къаршикартани хӀяракатбиру гьанна 4 дус даимдиубти дургъбачибли 250 000 адам алхахъунси ва бахъал адамти улкализибад арбукьяхъес чебуркъахъубси аги даршули гьунчибикахъес. Ихтилатуначир правительство барсбирнила, сагаси конституция кьабулбарес ва выборти дурадеркӀес ибти масъултира пикридирути сари. Аммаки гьаннара Сирияла къаршикартала делегациялизи чихъали каберхурли бирарал белгибарили ахӀен. Ихтилатуни къиянти аги-кьяйдализир детерхес асубирар. Женевализирти ихтилатуназир бутӀакьяндеш дарахъес вархьибси ООН-на хасси вакил Стефан де Мистура гьунибаънилизир бутӀакьяндеш дирути кьукьначил декӀар-декӀарли гьунивиуси сай. Илала пикри хӀясибли, гьунибаънила илгъуна тяхӀярли цаличил ца даршубирахънилис гӀяхӀти имканти алкӀахъу. Женевализиб гьунибала таманбиубли гӀергъи, кӀел-хӀябал жумягӀ дикибхӀели, кьукьнала ургар ихтилатуни даимдарахъес заманара чебиахъуси саби. АрагӀебли халбирабхӀели, илдигъунти далдуцлуми байхъала дусра-сера даимдиубли дирар. Даг телефоннизибад гъайбухъи, Россияла ва Белоруссияла президентунани кӀелра улкнала ургарти политикала, вачарла-экономикала шайчиб бархбас бузахънила масъултачила пикруми дурибтири. Кремльла пресс-службализибад балахъни хӀясибли, кӀелра улкала бурги гьунибаили, график кабизахъурли саби. Президентунани ихтилатла замана пикри бяхӀчиаибсири Украинали ва Евросоюзли ургаб кьабулбарибси вягӀда цӀакьлизи каберхниличи, илди-ургаб азадси вачар бузахънила тяхӀяр алкӀахъниличира. Телефоннизибадси ихтилат Белоруссияла шалила сипта хӀясибли барибсири. ХӀуша лехӀдизурли гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб Аминат ХӀяжиевани ва Саният Шапиевани. Режиссёр Роза Муртузалиева.